Tránzitu Nasionál Rodoviáriu sei halo operasaun ba kondutór sira ne'ebé kontra sinais tránzitu. Komandante Tránzitu Nasionál Rodoviáriu, Superintendente Asistente Luis Costa, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Komandu Jerál Caicoli, Dili, tersa-feira ne'e. Nia informa, iha despaxu konjunta númeru 1/MI/MTC/9/2022, ko'alia kona-ba kontrola transporte, liuliu kontentór sira, bandu halo sirkulasaun iha loron. Maibé, sira bele sirkulasaun husi tuku 7 kalan to'o tuku 6 liu minutu 59 dadeer. Razaun, tanba sidade Dili sempre mosu engarrafamentu ne'ebé kontribui husi kontentór sira. No ida-ne'e viola ona despaxu konjunta ne'ebé ministériu rua fó sai ona. Bazeia ba despaxu konjunta númeru 1/MI/MTC/9/2022, iha ne'ebá ne'e, despaxu konjunta ne'e entre husi parte Ministru Interiór, no mós parte Ministru Telekomunikasaun ninian, atu bele kontrola transporte lijeiru sira, liuliu kontentór sira-ne'e. Iha ne'ebá, ko'alia momoos iha ne'ebá, iha artigu iha númeru 3 ne'e, atu bandu kontentór sira atu halo sira-nia sirkulasaun hosi tuku 7 dadeer ba to'o iha tuku 9, deskulpa, ba tuku 7 kalan. Portantu, dentro de tuku 7 dadeer to'o ba iha tuku 7 kalan ne'e, sira labele halo sirkulasaun. Depois de iha ne'ebá mós ko'alia momoos katak depois de tuku 7 kalan, depois de tuku 7 kalan to'o iha tuku 6 liu minutu 59, sira bele halo sirkulasaun. Sira halo sirkulasaun. I na prátika, ita haree katak, ita hotu hatene iha kapitál Dili ne'e, kontribuisaun ba iha be engarrafamentu ne'e mós husi kontribuisaun husi kontentór sira ne'ebé maka sempre viola despaxu konjunta ne'ebé maka ministériu rua fó sai. Tanba ne'e maka ita haree ida-ne'e engarrafamentu mosu ne'e kontribuisaun mós hosi kontentór sira. Mas ita nafatin afirma, ita nafatin fó ita-nia afirmasaun ba iha maluk sira ne'ebé maka sira-nia sasán, liuliu kareta, kontentór sira. Hosi avizu ida-ne'e atu bele kumpre, tanba iha tempu badak ita sei halo operasoens, ita sei servisu hamutuk ho seksaun tránzitu munisípiu Dili, hodi bele haree ida-ne'e, tanba iha lamentasoens barak, i hamosu engarrafamentu iha fatin-fatin, por kauza mós hosi kontribuisaun hosi movimentasaun kontentór sira iha kapitál Dili. No bainhira parte Tránzitu Nasionál Rodoviáriu prenda kona kontentór, maka sei selu multa husi dolar 15 to'o 75. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.